Musica Beh ma si può avere uno meno deficiente Un po' meno deficiente Mi sono slocato il collo Ma era fantastico Olì Ha fatto lì Cosa che facciamo noi? Perché lui ha fatto lì Però non so cosa fare io Perché sto tutto dentro Anche noi Ma Bella Fish Grande All in Bella Fish Bella Fish Bella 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 Fish Bella Fish Dai puoi smettano La Bella Bella Smetti Perché non si può fare Bella Fish Bella Fish No tecnicamente si può anche Eh fallo anche te Eh bella Fish Guarda piuttosto me le mangio le Fish E il movimento è questo che devi fare Guarda bella Fish Bella Fish Bella Bella Fish Signori grazie Showdown Ciuccia Come ti senti? Ma Secondo me qua Io faccio Non ti senti un po' scomodo? Con un due jack così? C'ho due Sì ma io c'ho l'energia positiva Vieni bello Bella Fish Bella Bella Fish Svranfete Guarda c'è anche l'asso Porca ping Vedo mica bene Ma cos'è ma che consigli mi hai dato? Energia positiva Energia positiva Dai Dai Vieni Eh? Hai visto? Che adesso Capito? Cambiando la Pippatencia con la scopa D'assi Vai Eh? Colore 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 Io ho vinto Tu no Eh papà pronta Papà pronta Gnama gnama Eh bella Fish Eh mangia la Fish Eh si è sbrodolato Hai visto qua? Eh?